Assalamualaikum kaum lun sapa di Aceh Raya Timungan Barat tunangan baro betolong sapa tuangan mudarakan dan sabat ayo hai ware telah telong ba ngapideng muda kalih long pengat dan tolong bi ukti so kaya kata penawa berjugat ke ubat Entau lon bi kupingan taka Gelanto suwa dalam sepon gelap Long kemeng pegah sejarah bangsa Perang Belanda di leka Triptat Kahabeh tua dumana bangsa Dia perang Belanda Arab 2 abad Jamun endah tunggu perang Belanda Jadi ledonya Timungan Barat Inangan agam pahlawan bangsa Kape Belanda jita kontatat Teman ojino dumno tarasa Wahai saudara rakan dan sahabat Inolong pegang kecun mutia Sayang lagona watata ingat Kecahilah kau dicun mutia Gejaluang rimba sudi tu tantat Hideng long sungkon la juga bungka Udalam rimau ada nyantiat Lewalo tukon tamang batesa Melasa rawa laju berangkat Udoni banyak menasa tuha Menasa hara laju ka tampo Sinan kepiyo pujuang bena Kahela gona ke jalam uro Bacut ke kafe habalon ulang Ta lừa muốn prang từ pon ta bó rò Đưa di tim mạ di dạ trâu cư nan Bà di ca lên ca nhỏ pang năng rò Di ca lừa mà tê cư lê có món đàn Cư đề lộ thu con là du ca phú ổng Là sa pan tê bù càng cu bù ran Thì nàn hai ra can cu bù pang năng rò Cư chút mưa tia ba lôn ú lang Berangkari yang ka bương hú rò Tangan tandu tengku gulam Terta sajan dengan cut putra Lewat batasa laju watanyan Melasa rawa hingga ke sampo Doni banyak melasa Tuhan Melasa raka malam uro Nengka ge pejuang bena Sepot lagona ge jalam uro Jino ke kafe habalon riwang Urangan malam tidak cun putra Kena cua yang di batajan Aja long putrang sabah dan muto Cun mutia di along riwang Gemagun tinan ka bunga uro Cunya tipike tabe tu bayang Tibulian timang lửa jahila ko Kira yang mana urang pejuang Lam hati menan ingat cura putra Kenan troka pela jua tanyan Bunga tulanyan wahera kan ro Ban troka pela juga hadang Budang gutayang la jua kape gutampo Gutam ngerincong gutayong mata Nyam tia ke pra ro Bena pujuang mu prang mu taga Kape Belanda tangiang engko Ladam gucuka guta bamuka Ladam lamata rincong gutu do Bena pujuang mu prang semtega Mandung kuasa geterah bapo Ada kacahit katroba masa Bela agama geputun nanggro Digamngan bude tanyoangan pudung Hantroh bantai kun han yata puto Bena pujuang cahit ban mandum Lam utuan puco krung puto Cun mutia balong pegah Tinggai menilipa katingai sidro Cun mutia balon pegah Sayang terlupa katingai sidro Cunya nemu perang nila ngua darah Sedih melupa wahera kan ro Keraja sabi bacu long tuton Dengan pang badon geja ke mawe Robine kruang urenyan getron Gedengar tamtung melaju tu bude Sabi ge pang ke ule pang badon Laju bab luang ke de dalang le Timpang ulim ke de ge putron
dengan pang badon menogu pike melelong pegah jino ba ampun supaya mupom ogu tumike Tika musibah Allah hai ampun Rakan tu mandum cahid dalang le Long puawa kena long putun Ba urang kampung ulong intan le Tuan ulim long puawa ampun Papawalang tong ku deh nu wale Din pang ulim di desa jurong Tianta boton kamo pong kafe Yo kamo mu prang di desa boton Matayan ampon ranu galahe Tungku nu ampon Bak pawalang tong ku deh tamang le Ang kita nyang menau nu pega Malung ribah bagi prang kafe Pucuk rung pudo prang cukup raya Senin barota pawa bohate Tuan pang ulim kenan ke puton Ni nan pang badon cukup jituri Kaki yo intan ba urang kampung Supaya ampon ngabe so sale Toku rutong ke wa ampon Bak pawalang tong kage tamang le Yang ke tanyang kenang suara Sebuah kata anu bohate Bamerempak tabi ngan pawa Ngecom ngan gewa tayang bukan le Pagi tanyang kenang suara Sebuah kata anu bohate Ya tabi Bandung mage pegah Bena cerita awai ngon ake Menyoka menan wahai anu na Dua ngan pawa beta jang taho Kata hai anu long putih kula Ore gata long pulang nanggro Kurang cahit abalo nariwa Madung pujuang ajai ka tampo Sinan mandum tangiang pusara Dalam rima pucuk kurung puto Syurga indah Allah sedia Pujuang bangsa ke putun nanggro Pesan pengarang bak mudi muda Batu mutia betaco contoh Beji pengutanyo le bayang Ingat hairakan marwah cuna putra Darah gile harta ge korban Demi ge sayang ke anu nanggro Play mong tobat kurang belah tipdo Enan tengku belang tu mea data Menyona salah balong ke marang Hairakan tau-tau yang baca Dikuro selinan di lon tuan Di ulon tingai dan yang mulia Daerah Pulau Mukim Berugang Dalam kawasan Aceh Utara Gede ubuat tengku neminah Tinan pio merande paya Di Raja Tampo di Tinan Kubu Menyan ke abu di malam diwa Bangku raja pegat kanduri Pejame pagir geyo mendoa Na liang ti uro liang kanduri Katro patroli kenana Belanda Todi lo sukun kape cukup he Uro setare bak piyuhana Mulasa harayangan manyang Oto jikunan berani payah Di ewa dia mandum kapenyan Uro tetu baje dibuka Kapai katungun katu baba Kune pangdola ba anu muda Mita boh mano di kamat piyah Me umulasa pa ingoraga Hana datu puak kadang cijaga Drop it.